Tutan kan biaruahnak a tlang ka tar hlan ah kan nu hi ka van hal ta lai i zeitindah a ka leh timi kha van ngai tuah hna usih. Vawlei cungah hin minung tam deuh nih hnatlakpimi, minung tam deuh nih a ṭha ti a ruahmi maw mah cucu maw a ṭha ko tiah hnatlakpinak na ngeih deuh lai. Asiloah mitlawm u hna nih a ṭha, a dik, a hmaan tiah an chimmi khi teh zeitindah na ruah? Cu pahnih ai pai tikah zeitindah decision biakhiahnak na tuah? Zulh hnga dingmi thil siseh law cu bantuk dirhmun ahcun zeitindah na zulh tawn ning, na khuaruah ning, na lungput timi ti kha atu tan i ka van chim duh hnga dingmi maw ka van chim hlan ah mah te cu van hal ta kan van duh le mah cu na ruah ning te fiang tein van ka chim tuah. Si ke ka ruah ve ning ah te mipi tam deuh hnatlaknak khi a ṭha ko tiah ka ruah. A dik deuh ko a dik deuh peng ko tiah na ruah te. Mipi hnatlak nak deuh khi mu a dik khi a dik deuh ko. Si ka hrawm ve ko. Zei ruang ah dah a dik deuh ko na ti khawh? Matlawmte matlawmte nih thil an tuah i an khanmi nak cha cu mipi tam deuh nih hihi a ṭha la cucu a dik la timi cu mipi tam deuh sinah cun i hrawm cu a ṭha ko lo maw? Cucu cu bia ngai si ta ko. Se na van ka leh le kai lawm. Mah cucu atu i kan nu ka van halmi hi mipi zong nih zeitindah hi vawlei cung i hruainak ah nan ṭhutdirnak ah zeitindah automatic in nan khuaruah ning a si timi te kha mah tein i check dingah khan examine i tuah dingah khan kan nu ka van hal hmasatmi a si. I cuti si ahcun atu tan ah hin vawlei cung ah biakhiahnak a biapi bakmi tiah ruahmi Baibal lei ah a si ah cun vawlei lei in a si ah mah te cu phun hnih tein ka van langhter la. Cun atu tan te ah hin i ruah ta hna usih ti ka duhmi cu minung tam u nih zulhmi a ṭha tiah ruahmi biakhiahnak hi maw i hrawm ve hin a ṭha deuh peng ko tiah maw automatic in na nunnak ah nai nunpi asiloah nangmah na nunnak na khuaruahnak ah thil ṭha thil chia timi thleidannak in thil a tuahmi le a zuldawimi na si maw timi te kha mah te kha tutan ah hin van chim ka van duhmi a si i a pakhatnak ah van chim ka duhmi cu 1962 lio ah a cangmi ka van chim hmasat lai. Mah cucu vawlei lei kong. 1962 lio ah hin zeidah cang ti si ahcun Cold War timi nih a rak chuahpimi hriamnam i zuamcawhnak, space i zuamcawhnak, nuclear i zuamcawhnak timi kong he pehpar in khan Cold War timi cu a rak chuakmi si. Cu a rak chuah lio ah 1962 ah Kawlram dirhmun in cun Ne Win nih uknak a rak lak lio kan ti lai cu. Mah lio ah a rak chuakmi cu zeidah si ti si ahcun Cuba Missile Crisis timi a si le cu dirhmun ah kan theih dingmi cu Cuba i an hruaitu cu Castro a si. Russia i an hruaitu a lu bik cu Khrushchev a si. Cu lio ah US ram i hruaitu cu President cu John F. Kennedy a si. Cu hna i an biakhiahnak mah cucu cu lio i a cangmi te cu mu ka van chim ta lai. Castro hi ruahnak ṭha tuk a neimi khi a si ko. Asinatein thil ningcang lo in a kal kan ti lai maw? Duhning in a kal lo tikah khan communist lei ah khan a lut. Ruangah cun Cuba kong hi chim ding tampi a um. Cuba hin US nih thonginn secret tein an i chiahmi a um i cu chungah cun atu i Bin Laden an tlaih khawhnak a ruang te pawl hna zong kha kha Cuba i thong a tlami thong an thlakmi mu kha chung khan hlathlainak an tuah tikah mah kha an van theih khawhnak a reason pakhat zong kha a si. US nih hin US ram chungah hin misual mi ṭhalo timi pawl hi an tlaihmi hna hi US ram chungah khan a zi an zuk hna zeilo si kan cun US ram ah cun phung le lam tein khan a kal hau. Caan sau tuk te a lak tangka tampi a dih thil kha fawi tein khan result kha a chuak kho lo. Cu ruangah cun secret tein Cuba in thong kha an chiahmi kha si. Kha kha cu kan dah kan ti lai cu. Le kan bia chungah kan luh si ahcun Cuba Missile Crisis timi hi a rak tlung. Mah cucu John F. Kennedy US ram ah president a ṭuan lio a si. Cu lio ah zeitindah a si ti si ahcun minung tlawm u nih biakhiahnak he zeitluk in dah vawlei cung tuanbia nih hin a biapi ah a rak chiah timi te kha vawlei cung tuanbia ah hin tuanbia ṭha sunglawi maw a tampi ko. Asinain minung tlawm u nih biakhiahnak nih zeitluk in dah vawleipi a rak khamh timi te kha vawlei len ka van langhter duh hmasatmi a si. Mah lio ah hin US le Russia cu tuk ding kha an i tim cang. An i tim pakhat le pakhat kha an i hrocer. Cu dirhmun cu a si le mah lio ah John F Kennedy lei kap in ka chim hmasat a si ahcun John F Kennedy nih ah ra Cuba kha lehla ding ah khan US nih khan vanlawng kha an zuanter. Vanlawng an va zuanter tikah zeidah cang ti si ahcun cu vanlawng cu an rak kahpiak. An rak kahpiak i cu tikah cun US nih hin a zeiti si khom ah kan phomh cang lai timi kha ruahnak an ngei. Sihmanhsehlaw cu lio ah John F Kennedy nih a timi cu ah mah hi kan ruah deuh rih a hau. Hiti pin hin ral i tuknak ah hin hiti hin kah colh ding hi a si lo. Hi an kah colhmi hi cu thil pakhat khat a cang sualmi a si caah a si lai. An i palhnak a um caah a si lai a ti. Kha tikah khan zei kan ti lai raltuknak kha US lei in khan vuk tiin khan a van chuak lo kan ti lai. Cuka zawn te a point cu president nih khan vuk tiin phundang pi in khan a point kha i lak seh law kha lio tan ah khan biatak tein an i ṭhua lai. An i ṭhua lai i Russia zong nih a missile a hman lai, US zong nih a missile a van hman khawhmi a si. Cu zawn te ah John F Kennedy president kha a lung a sau ruangah khan mah nih cun daihnak kha a chuahter pakhat. A pahnihnak ah Russia leikap in kan zoh a si ahcun Russia nih khan missile kha zinguh timbo in khan Cuba rilikam ah khan an chiah. Cu an chiahnak a ruang cu zeidah si ti si ahcun US nih hin amah ally a simi Turkey ram in hin nuclear missile he Russia Moscow bak kha direct kah khawhnak ding khin an chiah. Cucaah cun cruise ship nih a ruahmi cu balance a umnak hnga ding caah mu US lawng nih chingchoh len ding chingchoh khawh ding menmen si lo ding in khan balance umnak hnga ding caah khan Cuba cunsuai ah khan kha missile kha zingo timbon khan a van chiah ve nak kha a si. Mah kha kha cu tu in an zoh tikah khan ah mah hihi ke missile a lianpi a si maw timi kha American nih khan an ruah an hngalh colh. Zei ruangah ti si ahcun mah kha Russia nih khan kha missile nganpi an rak tuahmi kha lawmhpinak an rak tuah bal. Mah show an rak tuahnak i an rak hmuhmi kha mah he khan ai lo timi kha mu an theih an hmuh kan ti lai cu. Le mah cucu cu ahcun zeidah thil a cang ti si ahcun cu lio ahcun atu bantuk in hin phone line connection he duh paoh in ramkhat le ramkhat zong i chawnh khawh. Fawi le bai tein khan thawngpang i thanh khawh le i theihter khawh zong kha rak si lo. Cu dirhmun lio cu rak si. Mah tikah cun vei Russia nih kha yinguh timbawpi kha Cuba a van chiah tikah khan Russia lei nih nawl a pekmi hna a mingh pakhat cu nanmah pathum nih kah a ṭha ko nan ti a si ahcun kah khawh a si ko timi kha nawl peknak kha an pek hna. Cu nawl peknak an pekmi hna cu ralkap lei in officer, political lei in officer a si ah, cu khawh cun submarine lei in khan officer a si ah, cu pathum hna bak cu nawl pek a si. Anmah nawl bak kha si cang vawleipi a kangh le kangh lo ding, US ram a ut le ut lo ding kha anmah pathum kut cungah khan pek a si. Cu dirhmun cu a si le sihmanhsehlaw cu lio ahcun zei thil dah a cang ti si ahcun Russia lei kap i an submarine officer pa nih khan kah ding in khan a lungtling a duh. Kha tikah khan political lei i officer a simi pa nih khan a lung a tlinpi. Sihmanhsehlaw ralkap lei i commander a simi pa nih khan a deny a duh lo. Mah hihi US nih kah tak ang kan timh a si ahcun kahnak ding maw kahnak ding caah hin mipi theihternak sitcenia kan ti lai cu mah khakha Tayawin in hin a tuah hrimhrim awk a si a tuah hrimhrim lai. Cucaah cun mah hihi direct in missile hi kan thlak rih lai lo timi kha vei commander pa nih khan a ti. Le cuka zawn te ka van chim duhmi cu minung pathum kut cung bak ah US ram mei a kangh nak hnga ding caah khan minung pathum kut cung ti bak ah khan a um. Le cu chungah cun minung pahnih nih an lung a tling. Minung pakhat nih a duh lo. Khaka zawn ah khan majority le minority timi ruahnak le kha bantuk concept menmen in khan kha lio tan ah khan biakhiahnak he rak kal seh law majority ruahnak paoh a dik majority agreement paoh in thil he kal ah hin a dik ko a ṭha ko tiin rak si seh law kha lio tan ah khan majority agreement in khan rak tu hna seh majority vote pei a si cu ti khan mawhphurh awk khi a um tuk hnga lo. Kha lio tan ah khan majority vote in rak kal seh law Michelle kha US ram ah khan a thlak lai. A thlak tikah US nih a lehrulh ve ṭhan lai i cu lio ahcun US rampi zong hi mei alh lai. World War III a chuak lai tiah rak ruahmi, rak ṭih tukmi dirhmun a rak si mah lio kha. Sihmanhsehlaw minung pakhat nih commander pa nih khan a duh lo. Kha lio tan ah khan kha minung pahnih hna nih khan minung pakhat nih a duh lomi te kha kha cung tu ah khan an lungtlinpi ṭhan a donghnak ahcun an ruahnak kha hnu an chit ṭhan kan ti lai cu. Kha nih a chuahpimi cu World War III kha a daihter ti a si. Cucaah cun khaka i minung pathum hna kha ruah tikah khan majority le minority in kan tuak a si ahcun minung pahnih nih an lungtling. Sihmanhsehlaw anmah pathum level kan kan zoh ṭhan a si ahcun kha hna pathum kha kharuat kho taktak bak kha an rak si timi kha maw a lang. Kha hna pathum kha kharuat kho taktak an si. I a bik in kha army officer pa commander pa kha kha pa kha kharuat kho taktak a si. US le Russia te pawl cu ai ral pengmi an si cu kan theih bantukin. Asinain a donghnak taktak i minung thih lai ding le mei alh lai ding khi cu ṭha tein khua an rut ve ko timi kha maw a lang i US nih a ral ah ai ruahmi dirhmun kan zoh a si ahcun hi pawl zong nih hin ṭha tein hin raltuknak ding ah hin cun khua an ruat ko timi zong kha kam khat lei ah maw hmuh khawh a si. Cu lio dirhmun ahcun ralpi a voi thumnak a chuak hnga dingmi hi an kham kan ti lai cu. Mah lio tan ah atu i a min cu Vasily Arkhipov timi kha a si. Le amah nih khan vawleipi ralpi pathumnak he rak khamh ti a si. Le cakhawh cun zeidah a rak cang hoi ti si ahcun Cold War chungah hin 1983 ah hin a rak cang hoi. 1983 lio ah hin US ralkap nih hin raltuknak dingah santatnak an tuah. Santatnak an tuah le mah ahcun Russia lei pawl nih khan computer radar in an zoh tikah khan ah mah hihi ral an kan tuk taktak cang ko rua tiah an ruah. Sihmanhsehlaw mah khakha kha lio tan ah khan Air Force lei i officer a simi Dennis le Petrov timi nih hin a timi cu ah mah hihi computer error a si kho tiah khan a timi kha a si. Cucaah cun hi ah hin missile kan thlah rih lo ah a ṭha lai tiah khan mah officer pa nih Air Force officer pa nih hin a ti hna. Cu tikah amah bia cu an ngaih tikah khan World War III he a chuak ṭhan lo timi kha vawleipi nih tuanbia ah chimmi a si. Hi tuanbia pahnih hi anmah Mirang zong nih an cawh peng. Cun a thei lomi tampi an um. An cawh peng ka timi cu Cuba le 1962 le 1983 i thil a cangmi tete kha an min kha an cawh peng. A ruang cu thil a simi tuanbia kha ṭha tein hngalhfialnak a um lo ruangah khan salai cu kha bantuk kha a si an cawh peng. Mah te cu atu tan ah hin kanmah sin zong ah hin kan van theihfiannak ding caah khan ka van chim duhmi a si. Ka van chim duh takmi amaru cu vawlei cung ralpi pathum thawhnak ding caah hin hi a tlawm u a simi te hna nih a si lai lo dakaw, a ṭha rih lai lo dakaw tiah an ruahnak kha mah te kha minority hmanh siseh law majority nih hnatlakpinak le lungtlinpinak nih khan vawlei cung ralpi pathumnak he a rak khamh ti a si. Cold War cu 1945 in 1991 tiang kha a si. Zei ruang dah Cold War an ti si ahcun a daimi cold ti cu a kikmi te ko si. A daimi raltuknak ti a si cu a min kha maw. Cute zong si tlawmpal te kar van langhter lo lo a si ahcun zei ruang dah Cold War an ti ti si ahcun an i tu taktak lo. Pakhat le pakhat kha an hrocer. Nuclear in a si ah maw space in a si ah hriamnam a phunphun in a si ah khata khan a hrocer tu khan an hrocer. An hriamnam neihmi tu kha show-nak in an tuah. Hi tluk hi dawkaw ka hriamnam a si timi kha ka ṭih seh ti bantuk in khan maw. Anmah le anmah kha an i tlerh te ko. Se anmah le anmah tu kha an i tlerh. I tuk tak timi hi cu ral le ral ciuciu kha si ko hmanh a si le i tuk tak minung alak in van thi economic van hnursuan timi a tuk kha cu an ruah ngai ve cu khatta le khatta le ram zong nih khan maw kha tikah khan show-nak tu khan hriamnam ṭha ṭha an neihmi tu kha show-nak tu khan an rak tuah. Mah cucu atu chan he hin atu chan raltuknak he hin cu zong cu kam khat len kan chim sin ai lo ti lo. Hriamnam ṭha ṭha show timi kha mu tu chan ah ai lo ti lo. Chan atu lio Iran US tuknak kan van zoh cun chan khi phun dang pin ai van thleng. Hriamnam a ṭha tuk a si lomi ser in hriamnam a man a tlawmmi te tu si i tampi ser in khan nih khan hnahnawhnak pek timi tu kha khatu khan phundang in khan Iran nih khan a van thlenmi kha a si. Cun hriam economic lei in chim a si ahcun hriamnam ṭha pipi i khati i va ser le ral va tuk le hriamnam ṭha neih ruangah ka ṭhawng timi nakin khan economy lei tu khan atu chan ahcun an van cuanh deuh ṭhan cang. Hriamnam ṭha amah nih amah ram nih amah ram nih a neih ruangah a ram ṭhawng bik ti kha tu chan ah hin tahfung van si hoi ti lo. Kha ta khan vawlei modern he chan he ai van thleng thluahmah. Atu kan chan lio te bak khan thil kal ning dan he ai van thleng thluahmah mi ti zong kha van chim chap ka van duh mi a si. Mah te cu Cold War um dan a si. Cold War cu kum 40 le kum nga a rau mi Cold War a si. A karlak ah i chingchauhnak an tuahnak ah khan Vietnam War te pawl mu, Korea War te pawl, kha bantuk Berlin ti bantuk te pawl mu, bantuk te kha a kam a kilkam tete in kan ti lai maw? Vai hnursuannak tete i tukdohnak tete zong kha kha karlak tete ah khan a rak cangmi kan si. Kha Cold War i meiṭil kan ti lai maw? Khan nih a chuahpi mi mu. Mah te kha vawlei cungah vawlei lei kap in minority a tlawm u nih biakhiahnak nih zeitindah vawleipi a khamh timi mu. Mah te kha van chim ka van duh. Biaknak lei kap in Bible lei kap in kan van chim a si ahcun kan theih tukmi kha a si. Joshua le Caleb kong kha a si. Tuan deuh ahcun Moses nih Israel mi kha a hruai hna. Tingting in tingruk leng mu a hruai hna. Le Moses nih a hruai hna lio ah khan Red Sea rili kha a tanpi hna. Red Sea a tanpi hna khawh hnu ah a tawinan kan chim si Moses cu a thi cang. A thih cang hnu ah khan Joshua le Caleb nih khan Kanaan ram ah khan Israel mi hna cu an luhpi hna timi kha kan theihmi kha a si. Cuka zawn te van lak ka duhmi cu Moses a nun lio ah Moses nih minung 12 hna kha spy tuah ding in a va thlah hna. Cu lakah minung pahra nih cun ah nih miphun pawl cu an lian tuk, an pumrua ṭha tuk mu. Kan tei bak hna lai lo timi kha bia an rak phurhmi a si. Le kha an pumrua a ṭhat ning khi van zoh tikah khan history ah a pehpar ah kan hmuhmi cu atu i an pumrua zeitluk in dah a rak ṭhat ti si cun anmah cikor a rak simi Hebron timi mu anmah cikor thlaknak a simi cu atu i Goliath khi khite pawl hna khi anmah cithlak a si ti si. Cucaah cun khi tluk in khin an pumrua kha rak ṭha. Minung hmuhnak le zohnak khan cun kha Goliath kha na mitthlam ah van cuanter ko hmanh a lian tuk cu ṭih a nung tuk cu. Cucaah cun minung hmuhnak in khan van ruah ah khan cun rak ṭih lo awk kha a ṭha lo mu. Sihmanhsehlaw thil a ummi cu Pathian nih biakamnak a pek cang hna, promise a pek cang hna. Kanaan ram cu nan ram a si lai tiah maw promise a rak tuah cang hna. Cu bia cu fek tein ai tlaih lomi, fek tein a zum lomi nih khan cun kha minung lian pipi an hmuh hna tikah khan Pathian bia kha zeidah a si timi kha a ruah awk an hngal ti lo. Nihin an hmuhmi thil lawng ah khan an i zakhem cang, an mit an au, khua an ruat. Zeidah Pathian nih a luan ciami caan ah biakamnak an kan pek? Pathian nih an kan umpi i a phunphun in lam an kan hruai i Pathian nih hi ram zong an kan pek ko lai timi zumhnak kha an kaltak cang. Cucaah cun kha dirhmun ah khan Baibal ca chungah kan hmuhmi cu Ni 40 kha hlathlainak an va tuah bang in khan nikhat kha kum khat duahmah in khan Pathian nih khan dan a tat hna. Cu tikah ni 40 investigate an tuah bantuk in khan kum 40 chung kha wilderness tupi chungah khan an vak vai rih timi kha kan hmuh. Bible nih wilderness a timi tupi chungah timi cu nihin thlarau dirhmun kan zoh a si ah khan cun he temhinnak, tuarnak, nganfahnak, harnak kha a si. Cucu temtuar dingin khan Pathian nih khan vei hremnak caan kha a pek a pek rih hna kan ti lai cu. Le chim duhmi cu kha minung 12 nih khan an va kal le a hmunhma bak kha an va kal le lehlazi an va tuah le a hmunhma tiang an phan ko cu mu. Sihmanhsehlaw cu hnu ah kum 40 kha luhnak ding ah an rau rih cu. Van chim duhmi cu a pawngkam te khan an i zel peng ko cu, an tlau kan ti lai cu. Cucu nihin ni caan ah kan ram dirhmun in cun democracy kan khel cuahmah le kan pawngkam te ah khin a um ko. Kan pawngkam te a um le hi democracy hmuhnak hnga ding caah hin hi Bible ning in kan lak ve a si ahcun kan pawngkam te um ko le Pathian lung kan tlinh a si ah khan cun Pathian duhnak kan tuah a si ahcun zeidah Pathian nih hin Bible ning in an kan cawnpiak zungzal mi a si timi hi hi Israel mi hna nih a philhmi an um le a philh lomi an um bantuk in hin an kan hruaitu biaknak lei a si ah political lei a si ah revolution lei a si ah cu hna nih cun fiang tein kan i fian le kan tlaih kha a biapi. Cucu cu hika zawn ah Bible lei kap in a biapi mi cu obedient le faith timi hi a biapi tuk. Kannih cu zumtu kan si caah khan mah dirhmun cu kan i fian bak a hau. Israel miphun bantuk in vaivuanh lo kha a biapi taktak mi a si. A pawng te ah kan i zi peng ko tu hi mu. Le zei dirhmun dah kan phak lai timi hi hruaitu cungah hin a biapi tuk zungzal. Hruaitu cungah biapi ka timi cu David siangpahrang pa zong kha ai van phorhlawt tikah cun amah pakhat te ai phorhlawt ruangah khan minung kha thong thong in khan an thi ko cu rai in Pathian nih dan a tat hna le an thi ko. Cucaah cun hruaitu pakhat dirhmun hi a biapi tuk hringhran timi kha mu khatte zong kha karlak ah khan kan theih ciami cungah van chim ka duh i hika zawn ah minung pahra nih lungtlin lonak an neih tikah cun Pathian nih dan a tat hna. I Bible nih a langhtermi cu Caleb le Joshua cu a nung bu te bak in Kanaan ram kha an lut timi kha kan hmuh. Bible nih a van langhter ṭhanmi cu kum 20 ri in a cunglei paoh cu Kanaan ram lut lo ding in khan bia a ngai lomi kan ti lai cu bia a ngai lomi spy a tuahmi chung minung pahra chung in khan a tefa hna maw kha chung in kum 20 in kum 5 cung paohpaoh kha cu Bible ning in cun Kanaan chung a lut lo ding kha Pathian nih dan a tatmi hna a si. Kha a tang paoh kha cu Pathian nih khan zaangfahnak caan a pek hna. Kha chungah khan a lung ai thlengmi zong kha tampi an um. Nihin ni caan ah Pathian nih zei ruang dah vawlei a hrawh lo ti bantuk kan ti lengmang. Pathian cu a vel a thuk tuk, a zaangfahnak a thuk tuk, a lung a sau tuk. Kan lung kha i thleng seh ding khan an kan hngah peng timi kha an kan cawnpiak bantuk in khan kha wilderness tuanbia nih an kan cawnpiakmi cu kha kum 40 chungah khan annih mino tete hna zong kha zei kan ti la Pathian nih a hngah hna a zaangfahnak in kha tikah khan kum 20 in kum 20 tang kha cu kha minung pahra hna i tefa generation a simi zong kha an lut ve i an lut thlu maw ti tikah khan an zumhnak cungah khan ai ngat lai ti a si. Kha cungah khan Bible nih detail cun a langhter ti lo mu. Bible kan ti tikah khi explanation ah khin mu. Mah mah dirhmun kha kha lio tan ah khan a si le vai chim duhmi cu minung tlawm u a simi Joshua le Caleb nih khan kan tei ko lai an ti. Minung pahra bak nih kan tei lai lo an ti. Kha tikah sihmanhsehlaw minung pahnih nih khan cun kan tei lai an ti i kha minung pahnih biakhiahnak tu kha Pathian duhning taktak promise vai ai tlaihmi an si. Cucaah cun the truth timi lamding lam hmaan timi hi minung tam unak an hin minung tlawm u nih hin rak hmuh fiang deuhmi thil kha a rak si deuh zungzal. Vawlei tuanbia siseh maw Bible ning ah siseh siseh zeidah na van chim duhmi ka lak te atu bia kan van ruah chung ka lung ah van chuak ngai atu ti ram damnak kong kan chim kan ruah tikah le atu kha kanmah hi ram lei van kir ta ning law atu hi CNA CDF nih atu hi Laitlang lei ah mu minung kha an dawh cuahmah an ti thawngpang kan theih kha zawn te kha chim awk a ṭhan ti si le ka na van kan chim la chim awk ṭha lo na hei ti si le nangmah nong sak kha zawn te kha zindah na hmuh ning timi te kha sharing rak kan tuah ve law ti kha kan duh. Kha minung an dawh hna timi kong kha cu nihin dirhmun ahcun vei khi chim awk khi a har ngai tiah ka ruah. Zei ruangah ti ahcun ka chim tawn bantukin khan kan revolution thil um dan khi mah khi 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 kaupi in khin thil kha cuanh a hau. Cun kaupi in khan a hram a thok tein background history kha a ummi a si caah khan kan revolution a si zongah nizan tinin a van chuakmi a si zongah kan dothlennak kong tete kha mu mah tete kha si tikah khan nizan tini ca lawng in khan chim awk kha a har ngai tiin khin ka hmuhmi a si. Background kaupi in mah hi cu kei cu vei ka ruahmi kha a si. Cucaah cun hi kong hi cu tutan ah cun van chim awk a ṭha rih lai lo tiah khin ka ruah. Hmailei ah hi kong hi cu chim a herh ko ti si ah khan cun caan za ti si ah khan cun chimnak caan zong a um te ko lai. Cuteh. Cucaah cun atu i ka van chim duhmi cu Mirang holh kan chim a si cun majority opinion does not mean always right timi kha si. Majority opinion does not mean always right timi hi. ṭha tein hnu hmai keh or khua a ruatmi caah cun mah cucu kan principle ah kan i nunpi ding a si. A hram a thawk ah bia kan hal bantukin minung tam u nih hnatlakmi le a ṭha timi poah ah a zuangmi na si maw? Maw? Kha kha bantuk si ah khan cun vei na palh lo ee. Asinain na palh lo nain thil a ummi cu nangmah tein zeidah hi thil hi a si timi mu analyze tuahnak le penetrate thukpi in virhkhoihnak le khuaruahnak mu a nei lomi kan ti lai maw? Silosin mah kha nangmah tein thil dik thil hmaan zeidah a si tiah kherhhlainak duhnak maw a ngei lomi aa ai ku lomi na si ruang ca zong ah khan a si kho men. Sihmanhsehlaw thil dik thil man kha pumpak tein keimah nih zeitindah hlathlainak ka tuah lai ti a duhmi nih khan cun majority timi paohpaoh ah hin tluk colh lo ding kha a si. Le tutan ah kan van chim bantuk in khan vawlei cungah a biapi bakmi World War III a chuah lo nakhnga ding caah hin biakhiahnak a tuahtu cu minority an si. Minority te kha a si ko. Sihmanhsehlaw cu minority te nih cun vawleipi a khamh. Bible ca chung zongah Joshua le Caleb cu minority a tlawm deuh u an si. Sihmanhsehlaw annih cu principle kha an i fiang cu. Principle ka ti lengmang mi hi a biapit zia mu. Mah kha an i fiang cu. Kha tikah zeidah ka tlaihtleng a si, zeidah kai tlaih awk a si timi te kha an i fiang tikah khan minung tam u lei khi an aw zong va thang ko hmanh hna seh law hmuh fian cang ah khan cun ṭihna um ti lo, a poi ah an ruat ti lo, a poi ah kan chia lo mah kha. Mah kha principle a neimi nih cun vei majority timi le minority timi ah khan buainak a um ti lo i ṭihmi kha a nei ti lo. Kapṭan thleinak le kamkhat le anih cu ka pu a si caah anih hi cun lam neih deuh si ruangah ti bantuk kha kha dirhmun in khan va dir le va ṭanh timi kha a um ti lo. Zeidah hi vawlei ah zeidah a si timi kha mitbenh ṭha tein i benh in khua cuanh kha a si cang. Cu dirhmun cu ai dangmi a si. Cucaah cun vawlei cungah hin kanmah Laimi lawng si lo mu vawlei vawlei cungah hin minung tam deuh dirhmun paoh kha a pakhatnak ah ai hammi an um. Cu khawh ahcun ṭanhnak neih lo cu dirhmun nei lo ah khin a ruatmi zong kha an um. Le cucaah cun dirhmun timi kha a lamkip in khan mu phun tampi in khan cuanhthiam kha a herhnak a si. Mah te cu tutan ah hin zeitluk in dah minority timi hi a biapi ah kan chiah a herh i cu minority a biapi chiah khawhnak ding caah cun minung kan nunnak nangmah le keimah kan nunnak ah hin mi cungah vai ngat sawh kha a si ti lo. Mah tein i zuamnak le hngalh duhnak neih le kherhhlainak maw lehlanak kha ai tel cang. Cu dirhmun nih cun vawlei hi a ṭhen. A kan zohtu nan dihlak cung kan i lawm.